specially TNEA, Tripura Nationalist Employee Association, borokni chaitokmung bai norokno tini family thwgwi per family 25 kg khlai mairum rwjaknai. Do, tabuk chwng nokno mairum rwnai. O TNEA rok sabo hwnkhe norok muitu narwkdi ba sinani bagwi ang sao. Party IPFT ni Brotherhood Allied Organization, orthat Bhratri Protim Songothon. Hwnkhe o jaga particular Takarjala division TNEA rok obo chaitokmani. Hwnkhe tei kaisa ang tei kisa clear khe sana muchungma khe hai. Je jaga IPFT a jaga no TNEA. Do, TNEA hwnkhe IPFT ni kormochari songothon, IPFT bai ekdom, tamni sana belai jukto gwnang. Aboni bagwi obo TNEA rwphano o jaga chini party IPFT ni bo indon tongo. Chuba di hinwi satani borokni dagimung tongo, borokni bo contribution tongo. Do, hwnkhe aboni bagwi specially tini chwng belai kheno kwpal kaham, chini oro tini phai sok paikha chini borom gwnang Sir NC Debbarma, chini cabinet minister, abono karibo chini o jagao, o jagani IPFT ni local division ni je kormokorta rok borok bebak no tongbaio, senior leaders rok tongbaio, abono karwi chini TNEA ni central leaders rok bo maximum, including GS, Vice President rok, tei o jagani division ni maximum chini leaders rok jotono tini tongo. Hwnkhe aboni bagwi jotono no hambai ma yapharo, bishes khai norok jara chini hamjakmani mari hisabe chwng norokno jeta yapharmani, abono norok kha kuphur bai yachakmani bagwi norokno bo belai kheno paiphlaiya hambai. Hwnkhe side by side tei kaisa kok sana muchungma khe hai, corona virus hoite chwng rokha mana nangnai. Norok lockdown uthok thangmani pore phano social distance maintain khaiwi, i tabuk jebobe bachalaima hai, obo hai no chwng maniwi chini government je circular rwmani, je niyom khwnamani, guideline swnamani, abono maniwi chwng rokha khlaiwi tongna nangnai, nijino rokha khlaina nangnai. Hwnkhe nok rogo bo norok abo khe rokha khlai tongdi. Mankhai gono gono yakno sabon bai sudi, twi kutung rok nwngdi. Hwnkhe poriskar porichonnota obosoi tongna nangnai. Jesa khe phano chwng COVID-19 ya khe corona virus no chwng defeat khaina nangnai. Chini amchai rogo, chini para rogo, chini nok nukhung rogo abono phairiyawi tonna nangnai. Hwnkhe ang aswkno sachinai, tabuk chwng chini borom gwnang sir ni thani puila chwng mairum yachak lainai, norok kaisa kaisa khe phai abono yachak di. Hambai. Bumung sidi, bumung. Norok tini oro bwswk khe mairum man, bwswk kg size man? 25 kg. Tai tam tam mankha? Kok paso. Sapan dedok kaisa, alu kg kaisa. Norok mairum rwnai sabo? Chwngno mairum rwnai sabo phano. Ang chichiri ya diba. Oh, IPFT party, TNEA party ta, Karmachari party. Tini norok mairum mamani bo bahai ma tongkha norokni bwkha? Chwng kha kuphur bang kaham kheno mankha ta, chwng bigra borok ba tamo khainai sila. Bui rwkhe chwng mankha ta. Tamo khlai chai tonglaimani samung rok? Chwng de, chwng kunu khaya, chwng nogo haino chini bwrwi bwsa simi chwng khe phano kwrwi, chini chwla bwsa bo masa tongma bo baire o thangjak ani bwsa. Bo bagwi chwng wngkha chwngno wngkha chini para borok chwng wngkha khe khlai rwkha ta. Sela khlai rwkha ta. Hwnkhe ani ama khe tuku bwrwi se borok batani borok ta bo khe ta. Bo hai khe no tini khe sela khlai se borok ma kha kaham wngkha ta chini. Santi wngkha. Santi wngkha na? Santi. Je bondo wngmani bisingo, je lockdown wngmani bisingo norok mairum maikhe kwrwi, mwkhwtwng kwrwi, piyaj kwrwi, moso kwrwi, abo hai rok saljak phano ode wngkha. Abo hai wngphano chwng wngkha, chwngno puila IPFT song waisa rwkha. Hwnkhe ang pore chini para o chini para borok chwngno chubakha, abo hai khe chwng mankha ta. Hai khe chalai. Hai khe chalai ma tongkha ta. Nong para boro? Jomdaro. Bo Kokon master. Jomdaro. Makha. Saboni bung tamo? Mairum bwswk mankha tini o jaga o? Tini 25 kg. Tai tam tam man? Alu, thok, sapan. Norokno tini mairum rwnai sabo sajman? Ha? Tini norok mairum bangnai sabo? Mairum na? Wngkha. Chini aroni montri wngkha ta. Sabo? Ha? Sabo? MEC. Bumung tamo? Bumung khe bono tamsing wngkha bo, pong thangkha ang kha bo. Tam khlai chai tongmani samung rok, bo bahai tam khe? Samung khlai chai tongmani tabuk khe o koni bo khlai maliya hwnkhe ba, bata bo maya hwnkhe. Bata rok maya kho. Bwsa bo beng thwi thangkha hwnkhe. Hwnkhe nukhungo sab sab tongni nukhungo? Tabuk hamjwk kusu tongo. Logi song tongo, suk tongo. Nini nukhungo hwnkhe nwng simi da, nwng da tangnai na alka borok rok nini tangnai da tong? Alka tangnai to kwrwi kha, tabuk je tangnai se thwi thangkha kha. Takhukni tongma okra hwnkhe wngnai thangkha khe ba. Hai khe ta. Nwng tini mairum mamani bo bahai ma tongkha tini? Kaham no wngkha. Agi rok waisa ma da mankha, amtwi swkang ma da mankha? Mankha aphuru 5 kg. 5 kg mankha. Tini sa mairum bak sariman. Sari. Sa mairum bak norokno tini? Tero. Party ni theke da ma na tando. Sa bak sari maya da. Bwswk khe mairum mankha tini norok? Tai tam tam mankha? Dal, alu, thok, sapan. Alu, thok, sapan. Sabo samung aji chai tong nang nok nukhungo? Kwrwi, ang saichung, ani bwsa masa chikonte. Hwnkhe bo hai khe chai tong se? Ko haino buino hajira thang thangwi chakha tei tang. Je bon wngmani bisingo norok nok rogo mairum kwrwi, mwkhwtwng kwrwi, piyaj kwrwi. Hakheno. Ode wngkha, sajak phano ode wngkha. Lockdown wngmani kok kisa misa bui sai jora kha, hakheno khlai chai tong kha tei tang. Amo di swkang norok mairum rok mar mankha khe ba ba. Kisa rwkha, o bazar committee song rok kisa rwkha, parani borok ses khai rwkha. Nwng tini mairum mamani bo bahai wngjakha? Wngkha ta kok, hakheno sai jora mano aswk kisa hamjakha ta ang bo. Para borok ani? Jabra. Bumung khe? Sumila. এখন আমরা যারা এলাকাতে যারা এরিয়াতে Norok tini bwswk khe mairum mankha, oro bwswk kg khe? 25 kg. Norok tini mairum baknai sabo, saiman? TS. TNEA. Aborok da bak? Master kormchari pati rok. Nongni bwkha bo hai ma tongkha tini mairum mamani? Suston ma tongkha. Agi khe bo bahai khe tangwi chai tonglaimani? Agi da. Chwng ekdom kwrwi no. Muya rok khalai chai tong. Nukhungo sab sab tong? Ani bwsa khorok bwrwi tong. Tai? Ani bwsa tong. Ekdom kwrwi chwng khe phano. Card APL da BPL? Ethok. Ethok. Je lockdown wngmani, bon wngmani bisingo norokni nukhungo mairum kwrwi, piyaj kwrwi, moso kwrwi, mwkhwtwng kwrwi, abo hai rok salsa phano odi wngkha? Wngkha. Bo bahai khe chai, aphuru bo bahai khe chakha? Hakheno kothin khe choli tongo ta. Omo je swkang kebo norok mairum rok bara bakha, mairum mankha? Puila phuru 4 kg khe rwkha, aboni pore khe 5 kg khe rwkha, hwnkhe aboni pore khe card bai rwkha. Hakheno choli tongo ta. Bumung tamo wngkha? Bonali. Para le? Gojindra Para. Nana, norok tini mairum mamani bo bahai ma tongkha? Yes. Susto ma tongkha. Norok bwswk kg khe man? Tei tamo tamo man? Alok bai. Sir, tini oro kaisa item bakjakha je kwrwi nukhungno tei tamo tamo bakjakha kisa se. Tabuk to sara rajyo no jemon sorkari pokho theke mairum free bakjago, tei onyono ration bo bakjago, aboni loge loge Tripura ni bibhinno kormochari songothon, swechhasebi songothon, tei onyono songothon rokbo je mansak borok kami kami o, elaka elaka o tran bili khai tongo. Oro tini TNEA, Tripura Nationalist Employees Association, borok sara Tripura o no borok bo joto goklai tongkha virus ni bagwi, nokhor manliya, samung tang manliya, borok no borok chubachu khaina bagwi sara Tripura o no mairum maikha bagwi tongo. Tini mo Takarjala bo TNEA ni pokho theke no nogo thugwi mairum 25 kg, thok adha liter, tarpore khe alu 2 kg, tei saban, abo bo bak tongo. Miya bo haino borok TNEA ni pokho theke Mandai block o atta gaon sabha o borok aptwi kheno bakha, tei bagwi tongo. Bokno belai kheno ani pokho theke tei sorkar, Tripura sorkar pokho theke belai no hambai yapharo. Bwswk family rok rwjak kha na, sir? Ha? Bwswk family? Total family? Bwswk family? Abo protek jaga no average 100-150 family abo choli tongo. Ha? Abo choli tongnai. Hwnkhe tabuk no Tripura Sports Association borok bo tabuk Jampuijala Girls aro joma wngwi bo tabuk building khainai aro bo. Aro thang tongo na. Belai kheno hambai ma yapharo tini, bishes khai chini Takarjala, Takarjala ni TNA ni chini Takarjala division rok. Tamoni bagwi hwnmale borokni chaitokmung bai, bishes khe borokni belai kheno sak tharmung bai tini oro per family 25 kg khlaiwi mairum rwjago, tei aboni logi alu 2 kg, thok 500 gram, tei saban kaisa khlai rwjago. Hwnkhe obo hai kheno borok thanai salrogo bahaino o jaga to chwng saimankha, oro kwbangma borokni prakritik durjog kothor kwlaiwi nobar phaiwi nok rok baijak akujak, abo hai kwbangma sibir tongo oro. A sibiro bo borok miya rogo swkang rogo borok je nangmani mwkhitwng thakhitwng mos kwthang akorok paiwi borok rwlai phai. Hwnkhe tini oro phai teibo saimankha o jagani chini TNA rok, borok khwnani simi hwnkhe je borok phaimiya, oro mairum naphaimiya, borokno nogo nogo thangwi borok mairum distribution khlainai. Hoito family bini chahida onujayi bo family bwswk kwbang nang, abo hai nai nai borok tei bo mairum rok rwnai. Hwnkhe kok khe bo si o jagani TNA rok actually belai kheno sokriyo bhabe samung khlai tongo, borok belai kheno active. Hwnkhe ang as a president, sara Tripura president wngwi ang borokno belai kheno ani torof theke hambai ma yapharo. Borokni e samungno ang belai kheno appreciate khaio, karon obo hai durdino, obo hai bipodni somoyo borokni gana bachai ma mansuk bara bwkha tongthokmani tei mungsa samung kwrwi. Hwnkhe obo hai samungno teibo borok jate phainai salrogo teibo extension khlai manthung, bongni yak teibo phologwi manthung, obo ang Kaitorni thani surinai. Tei borok bebakno corona virus ni yakni rokha manwi tei o jagani somogro elaka basirok borok jate jotono kaham kwrwng tongthung, obono ang Kaitorni thani surinai. Hambai. Kok o jaga belai kheno khatungmani kok hwnkhe hai, o jaga chini agini TUKS ni kormi central o bo post o tongo. Organizing secretary tongmani central ni, bini bumung khe Osit Debbarma. Bo belai kheno dophani bagwi samung saktharwi khainai jat borok, agini simi phano bono sinio. Hinkhe bo koyek din age thekeno chini o jagani Takarjala division TNA wngwi bo samung khlai phaikha. Hinkhe bini bo je chwng bai yak milogwi je samung khlaimani, abono ang belai kha phurjakha. Hinkhe bono chwng chini TNA o chwng bono receive, mane yachak sokha. Kha bai khuk bai khe bono yachak sokha, bo tabuk TUKS wngliya, bo tabuk chini TNA ni adong wngwi samung khlai chinai. Hinkhe onek din age thekeno bo samung khlaimani. Hinkhe officially tini ang as a president bono declare khaio, bo tini simi chini TNA ni adong wngkha. Khe bini logi tei khorok bwswk tongphamo. Bini logi tei khoroknwi khoroktham borok tongo. Aborok jotono TNA ni samung khlai chinai. Hinkhe ang borokno tini simino declare khaikha as a president, borok tini simi ani songothonni borok wngkha. Agi khe TQS ni tam pod tongmani borok? Agi TQS ni khe borok central level ni organizing secretary tongmani. Hinkhe borok tabuk chini TNA o join khaikha. Aboni bagwi bono bo ang belai kheno kha kuphur yapharo tei kha kuphur hambai rwui bono chini andolo ang bono accept khai. Hambai. Belai khe hambai rwo. Tamni khe ang agi o Central Committee TQS o tongmani, dirgho 30 bochor ang jabot TQS o samung khlaikha. TQS to belai kheno kaham, abo hamya ya bini songothon. Kintu tabuk tei notun jug je leaders poriborton wng thangkha, aboni bagwi je borok oro nai naikha, tabukni je leaders tong, borok ano actually je pod tongmani onek, prai 10-12 bochorni ekta podono ano borok naragwi tongkha. Hwnkhe borokno ang saka, onek bar na kok norok je ano ma khe harassment khaimani, abo to chaya, ang onek borokno report khaikha, kintu borok ano khnanani nailiya. Aboni bagwi tai ani nogo bo ani family khub mani serious case, khoroksa cancer rugi manjak. Aaj porjonto borokni meeting o ano thik no duli tongkha. Ano meeting ni sombonde bo kuno ekta janokya, committee khatini bo je kuno time o meeting ni kuno khobor rwliya. Hwnkhe borokno ang samani pore borok ekdino ani nogo phaikha, TKS ni president tei GS rok, borok phai ano swngkha, "Nwng da phano nwng tamo wngkha?" Abo hai rok. Ang to kunu wngya ble. Norok je ano je bebe khe harassment khaikha, thik no ang obono sana muchungmani. Je dirgho bochor din ei Jompui Takarjola no onek kisu kosto khainai o songothono ang ragwi tongmani. Kintu borok tini durdin no khe samung khaiphuru khe kogono tongo. O damra huktang chakar khe mungthang. Obo hai khe to wng maya. Ani last ekta project ani dukho bepar tongwino tini ang TNA o ani surrender khaina ang bang wngkha, ang boni dolono samung khainai hinwi nai ang tini rokhorwi phaio. Aswk jorokno ang sawi nai, ang jotono no hambai. Ni logi o le borok ta tong phainai rok nwng hai khe? Ani logi o tongo, khoroknwi tongo, borok bo dukho bedona tongwini borok bo phaikha. Je khoroktham, hwnkhe 30 bochor dhore borok bo haino swngmai baksano TKS khaikha, kintu borok tabuk bo o gana o phaimiya. Borok khoroksa tongo ayang Omorpur, tei khoroksa tongo Sonamura. Abo hai khe borok bo dirgho din onek kisu borokno sai naikha, borokno, borok bo kunu sahara maya, jekhani sahara mano, a jagano borok bo tongnai, a jagano phainai. Khe borok bo ano saka, ang bo nwng jekhani thangkhe norok dolono ang bo thangnai. Ani chini sohara jodi tongkha khe chwng a jagano phainai hinwi saka. Khe borok bo tongma aswkno. Belai hambai. Agi ang dirgho din romwi chini BMS bai kwrwng tongmani, kintu BMS bai chwng kwrwngwi chini yang Takarjala, Jompuijala amchaino borok kisa phano care khaiya. Haini bagwi tabuk chwng nukha, oro je TNA rok je hare samung khai tongo, dophani bagwi khlai tongo. Haini bagwi ang bo khoroksa dophani wngwi samung tangna muchungmani bagwi borok bai gwdalwi samung tangna muchungwi ang tini borok bai bachakha. Ani bumung khe Lokhon. Ang je mansak, jemon songothon theke jesa phano samung berjak khe, dophani bagwi jephano samung berjak khe ang abo khai borok bai bachak gwdalwi thanai hinwi ang phaikha ta.